may sanayong ailing na aryan ailing na konsagraran ailing papadi may sanayong ailing na aryan ailing na konsagraran ailing papadi ibunan nagtay ngarod tinaganda ti diri tay ngarod ti gloryana ibutak-tak tay ngarod kinaimbag na wen intay amin ikanta agbyag ka o Kristo nga ariti kapya agbyag ti Apo nga arit langit ken daga ti nga lubungan umayag rupnoy ken agdayaw ken ka tambeng laeng nga itanok daka agbyag ka o Kristo nga ariti kapya agbyag ti Apo nga arit langit ken daga ti nga lubungan umayag rupnoy ken agdayaw ken katambeng laeng nga itanok daka itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamet ken ka. Nakabsat itang aldaw rambakan tayo ti solemnidad ni Apo tayo Jesucristo nga ari ti sangalubungan. Rumbeng nga iso ti soruten tayo, ti panagserbi, ti panagayat na kada tayo at tao na. Agtalag tayo iti panangidaulo ni Kristo nga ari. Tapno nga rod maikarita ya makiranod iti dati na santo na misteryo. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak. Iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabas. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami.
iti Diyos, iti kangatwan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnagnakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrupa mandaka, daydayawen daka, pagyaman kandenka, kapuiti naindaklan na dayag mo, gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya, Hesu Kristo. Bugbugto, nanak ti Diyos na Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Kaamagikan, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami, kaamagikan, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy, arararaw ni sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Yan tangay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, kinayat mo a pinabaro dagiti amin a parswa iti sidong ti ayayatem nga anak mo, nga ari ti sangalubungan. Ispalem kad dagiti amin a parswa iti kinadakes, ket agserbi, ken agdaydayaw da nga agnanayon ken ka, gapo ken Apo Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos. Isu a magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kuna ti Apo Diyos, siak nga Apo Diyos, ibagak kada kayo,
Asyak a mismo ti mangsapul kadagiti karnero, ket syak ti mangaywan kadakwada. Kas iti panangaywan tagpaspastor, kag kadagiti na wara-wara a karnero na anaummong manen. Alaek to ida kadagiti amin a lugar a nakaiwara-waraan da. Iti daydi na sipnget ken nakabutbuteng ngaldaw. Syak to a mismo ti mangipastor iti arban ko. Ibirukak to ida ti paginanaanda. Daytoy ti sao ti Apo a Diyos. Birukek to ti dagiti dapukaw. Yawid kunto dagiti nagtawataw. Bedbedak to dagiti nadunor. Ken agasak to dagiti masakit. Ngem patayek to dagiti nalumeg ken nasalunat. Agsipud ta may saa ka pastor nga garamid iti naimbag. Itangarud arban ko, kastoy ti kunak nga Apo a Diyos. Ukumekto ti tunggal maysa, ket isinakto dagiti naimbag kadagiti dakes, dagiti karnero kadagiti kalding. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio, ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Itinalang to a karuutan, paginanaanak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Itisibay dagiti natal na nga ubog, iturongnak. Baru apigsa, ipaay na kanyak. Iturongnak, iti tumutup adalan, gapu tinagan na. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak. Iti matang dagiti kabusor ko linanaam ti ulok. Ket agliplipyas ti tasak. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Awan dua-dua akumuyog to kanyak ti kinaimbag. Ken ti kinamanagayat bayat ti panagbiag ko. Ket agtaengak to ngagnanayon iti balay mo. Ti Apo ti pastor ko, ada aminen ang masapul ko. Ti maikadwa maibasa na adaw ti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Napagungar ni Kristo kas mapatalged ang mapagungar tumet dagiti matmaturog iti tanem. Takas ti ay iditi patay gapu ti maysa a tao. Kas ti tumet di panakapagungar dagiti natay. Kas iti papatay ti amin a tao gapu ti panakipagmaymaysada kini Adan. Kas tamet ti panagungar to amin a tao gapu ti panakipagmaymaysada kini Kristo. Ngem tunggal maysa iti batang na, umuna ni Kristo, kalpasan na, dagiti tattao na. Inton tiyempo ti ay na, kit umayto ti panungpalan, pukawin to ni Kristo ti amin aturay, amin a panakabalin ken dileg, ket yawat nanto ti pagarian iti Dios Ama. Tamasapol nga agturay ni Kristo, agingga maparmek ti Dios ti amin nakabusor na. Nipatay ti kabusor, maudin to ang maparmek. Ngem enton maikabil ti amin abanag, iti babaen iti turay ni Kristo, paiturayan to ti anak ti Diyos, ang mangikabil ti amin iti babaen na. Ket naan-anay to ti panangituray ti Diyos iti amin. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, tinadyosan nga ayat na, iteta
awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paikan ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na inton umay ti anak ti tao akas ari kuyugan dagiti amin nga angheles. Agtugaw to iti nadayag at truno na. Matipon-tipon to amin a nasyon iti sangwanan na. Paglalasinan nanto ida iti dua a grupo kas panamaglasin ti agay-aywan kadagiti karnero ken kalding. Ikaabil nanto dagiti karnero iti makannawan na, ket dagiti kalding iti makannigid na. Kalpasan na kunanto ti ari kadagiti tattao iti makannawan na. Umay kayo kanyak, da kayo abinendisyonan ni amak. Awaten nyo ti pagarian ana isagana kada kayo, manipod ti pannakaparswa ti lubong. Tanabisinanak ngem pinakandak, nawawak ngem pinainumdak. Imayak akas ganggan na et, ket pinadagosdak, idilamo-lamoak binadwandak, nagsakitak ket inaywanandak, naibalodak ket binisitadak. Isong bato ken kuana dagiti nalinteg, kaano apo ti pannakakita miken kaamabisin, ket pinakandaka, wenno mawaw, ket pinainomdaka, kaano ti pannakakita miken kaaganggan na et, ket pinadagosdaka, wenno lamo-lamo, ket binadwanda ka. Kaano ti pannakakita miken kaamasakit wenno balod, ket binisita da ka. Konanto ti ari ibagak kada kayo, no inaramid yu daytoy iti kanumuan kadagiti kakabsat ko, inaramid yu met kanyak. Konanan to kadagiti adda iti makannigid na. Umadayo kayo kanyak, da kayo nga inlunod ti Diyos, da kayo in kayo iti agnanayon nga apoy ana isagana, iti jablo ken dagiti angheles na. Tanabisinanak ngem didak pinakan, nawawak ngem didak pinainom. May saak idi aganggan na et ngem didak pinadagos. Lamu-lamuak ngem didak binadwan. Nagsakit ken naibalodak ngem didak sinarongkaran. Isong batdan to kaano apo ti pannakakita miken kaamabisin wenno mawaw. Aganggan na et wenno lamo-lamo, amasakit wenno balod, ket dida ka tinulungan. Isong bato ti ari ibagak kada kayo, no diyo tinulungan ti maysa kadagito kanunumuan, didak met tinulungan. Ngarod dagito ito ti maipan ti agnanayon apan nakadusa, ngem mapanto dagiti nalinteg iti agnanayon abiyag. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Rambakan tayo ti Kristo, Ari, solemnidad. Inlungalong ti simbaan nga marambakan ti panangipablaak nga ni Kristo, ti Ari, ti sangalubungan. Ngamin, dimteng ti panawen nga tilubong malipatan dan ti Diyos, consumerism, materialism, industrialization, o sa balin ti focus ti tao, kunanan nga nakasapulan ni Apo Diyos, kaya na pa iti mangklon ti taon tapno agparswalaeng, hindi ko inyolog ni Santo Papa, nga kunana marambakan ti Kristo nga ari ipalagip kadagiti tattao, nga marambakan, nga maipalagip nga ni Kristo, ari ti sangalubungan. Wen, iti arkidiocese tayo, amin nga diocese diti Pilipinas, rambakan tayo, tatangaal daw, ti Kristo nga ari. Dakkel aramrambak, dakkel nga bendisyon. Idi mo't kalman ti parokya tayo rin, ambakan tayo ti Kristo ari, di barangay San Antonio Akas may sa parokya.
Ipadpaduyak-yak tayo nga ni Kristo ti ari tayo. Tadagi tayo na marigatan nga mapan iji magsinggal, iji magsinggal inton malem, nagrambak tayo akas parokya. Ngam dayto ti os-osto nga aldaw na, rambakan tayo ti Kristo nga ari. Wen, Kristo ari. Kas ano ti panagari ni Kristo. Idi ginagyanak nga parokya, nangalak ti ubing nga sakristan, lalaki. Ket gapota Christmas, kung nadagiti kabalay may apo, agbibinunot tayo ti regalwan. Wen. Gapota nadagiti ubing ka, siyempre, makwartada di allowance na nagbasit mat, inikak idati saglilimagasot, tati worth di jay regalo may 200. Kay inikak idati saglilimagasot, lain kay gumatang, jay kandon ti regalo yo, kadagiti regalwan nyo. Kunak di jay may sa, igatang mo amin day tali magasot, ta siyak tinabunot mo niya, kunak ka, wen. Awan nang ibagbagaan mi ngam napugtuak, inangaw ko laang pag-isopay laang mat. Kanapanda naggagatang jikan doon ti babain na, siyempre si kamam mo ti makabunot idtapadi haan. Onyo nga to itad kaon. Ay inyek sakto na mga inggatangan, day tanga limagasot iti regalo, idi agmeryandada awampay paggarian, inliblibrian damutan, piman ti buteng na. Uray siyak mat, kasla struggle ko personally, struggle ko ti agregalo. Marigatanak nga agpili iti regalo. Nangruna no di regalwam ka, nagbibinunot kami mga papadi, ay kilikliklik ang mga mabunot niya po obispo ahaan. O niya ititid mo ka lang. Okay lang muna na kita ikabsat mga papadi normal. Or siya struggle ko nga talaga ti agregalo. Kasla at the issue, personal, nga daytay kaya na nga tayo itid ko no saan. Uray kang inaam, kaya na nga tawon no saan. Marigrigatanak no kasjay. Nangruna no di regalwam ka daytay medyo may kay nga kung kunada. Nangruna no dagitay mabunot ko kadagita naka-arte, daytay medyo pa-arts. Ay sus, apo kabubuteng nga regalwan. Ano may kay, no daytay kasi siyempre no dagitay mo padpada ko nga dimbakkel tirigat kada makaawat mo no saan dagitay taga kumbento ti kalakaan nga pa nagregalok no daduma ka daytay regalo ti sadot, anya regalo sadot. Ikam kwartanan na yun na mo, dapat pagpliti mo kan tugumatang di kaya mo. Struggle kanyak dayjay. Apa yang ata? Kasi nangruna no di regalwak ka medyo may kay. Kasla mabainak, ma-reject jari na, kuno mapagustuak nga ta. At dari gas dyan niya, kebayas ko dayjay, siyak laeng dayan, jak amo kada kayo nadama kas jayo. Bias. At the same time, bias mat kadagijay dagitay ordinaryo nga kakabsatan. Apay nga naglukay, kasla naglaka, kasla na ka haanak nga problema unay no isuda ti regalwak. No bias kadagitay may kay kunana dagitay na nga to, bias mat laeng dijay apay adda naluklukay nga regalwan dapat kumake papadahan, dapat kumake maysa. Dayay. No kitaan tayo na inamiris tayo dagiti maibasa. First reading, aging gana amin daytoy ibanghelyo tayo, anya ti kunana. Nangruna ti ibanghelyo nagmayat. Umayto ti ari ti sangalubungan, agtugaw to ti trono na. Pagtugawen nanto iti makannigid. Da kayo nga akin kannigid. Kalding, nagiti makannawan, karnero, bagay na ang angdod ti karnero. Kakunana, umay kayo kanyak, da kayo nga binindisyonan ti Diyos. Apay nga nabindisyonan da? Apay nga dayjiti pagibasaran na, ngamin kunana nabisinak, pinakandak. Lamu-lamuak, binadwandak. Ganggan na utak, pinadagusdak. Nya? Nawawak, pinainumdak. Kisinaludsod da kaano apo. Anya ti kunana, no inaramid mo daytoy kadagiti kanunumuan akakabsat ko. Inaramid mo magkanyak, gayam, naglatakan daytoy ibanghelyo, naglaka nga awaten, nga ti gayam pan nakaisalakan, no kas ano ti panang trato tayo kadagiti hambang nga kababanangan, hambang nga dagitay diadal kada agtuturay,
Ti kunana, no kas ano ti panang tratom, kas ano ti panang panakilangan mo, kadagiti kanunumuan kakabsat ko. Saludsudan tayo manen, sino dagiti kanunumuan? Less privilege, kuna tayo no poor, kuna tayo nagriga mo daye poor nga sao, taada tayo nga Ilocano ka, awam met ati poor. Ti puren agad tay matay ti bisinan nga awan apulosen. Ada tayo kay haan latamot ata adapay mo lama itogkel tayo tarubayan tayo. Makiinaldawang ka kadalat tamag kanen tayo. Less privilege. Kabasol da ko natay no daddo mabasol da adi da mo nagbasa haam mo mapabasol ida apaya pinadas damot ngem mabalin nga nakapkapsot la dayjay turad nakapkapsot la jay panunot. Pinadas damot ti agabrod ngam kasla awan laeng di jay gats handa mo nga basol mi kaditi kinamarigriga mi no dadduma inaramid damot ngam si bubuteng no dadduma ka di kultura di butengen ke impatawid dan apaya nya kunana hangka agbasbasa hangkan tumula makagraduar una saan kaya na pala ti agbasa di ubing ke awan pagbasam. Iso nga no dadduma DJ cycle ti poverty hantay mapabasol ko na tayo no kas DJ estado DJ panagbiag. Kati question kakabsat, it's not their situation. Ti panakilangan tayo kadakwada, haan nga DJ sitwasyon da, ti panunutin tayo. Ti saludsudan tayo, dayta pusom. Haan nga di sitwasyon da, ti questionaran tayo, dayta pusom. Kada kayo nga businessman. Naglakat ag-create relationship iti business partner mo han. Tapno agbiag di negosyo ay kasaya atem ti makilangan ita business partner mo kadagiti customer mo ngarud da business mo han. Oh. Mayat ay relationship mo. Iso nga into no, ang danda ni mang Christmasen, apo ti regarigalwam, dagitay medyo partner mo, dagitay makatulong king kaji business mo, han? Ti saludsod, dagijay. Anya ti pusom kadakwada, kas ano ti relationship, kas ano ti panakilangan mo kadakwada. DJ to ti pakahusgaan tay gaya. It's not your education. Nagmayat. Regalo day tano na nakaadal ka. Good. Kanagmayatan ti agregalo. Ko teacher mo, kaopisinaam, wow, nabalkot ti uray langa, nagmayatan, very presentable, nadyan pinadakilan, nadyan regalo. Kaya ka arubam, Diyos ko, di sobram nga pansit nga naghanda, isalsalakan mo tadanda ni aglungsutan, ne kanin yumat, piman tumad, yan nakamulagat nga. Kung kuna na ditoy, wan kakabsat, naglakati ay agayat, naglakati mangipakita ti good relationship, no, di tao matulungan na ka. Tikarit na dito ibanghelyo, dagitay kanunumuan, kas ano ti pusom kadakwada, malagip yun di pangarig ni Apo Isos, di nabanang kin ni Lazaro nga agad-gaddil nga mapanmangmangan di sirok ti lamisaan na. Malagip yun di jay? Wen, ha, mumagayang malagip. Malagip yaw. Haam nga inungtan ni Abraham, ni Lazaro nga mapanmangmangan kat. Haan na mga pinapanaw. Haan na nga pinaritan, dildil patan ti aso, di gaddil na. Anya ti kurang na, awan ti relationship na kindayay. Haan na ammo kinita, ti awan ti relasyon na kindayay inted na tamurkat langar, amuyo ti murkat, krams, subsobra. Kadayay ti ibagbaga na kanya tayo, ti ibanghelyo tayo. No umay ni Kristo nga ari, husgaan na tayon to, sigon, ti panakilangan mo, tingarod sa ludsud ka, kadagiti kanunumuan. Yito'y parokya, dapay nagkuna, apaya father, nga hantayo mangmangtad kadagiti na panglaw. Dandanik tinikulan ti martilyo ti ulok na bayagak dito yun, diyo pa'y maawatan ti kayat tayo ang mapasamak. Naglaka ti agdul out, haan?
Go! Ang anniversary di kalman, nalayos di kagayan di kakabsat tayo, nagado atulong, mapantayo, agmumotor, apantayo ka, sa tay agpicture, iyaw-awat mo, ijay malmalmas, la, tumpuak ka adta pa, iyas tap no agpicture ta. Naglakat mangted, han? Kakunada api nga ditay mangted, siyak no daduma, no dijay marigrigat nga kabsa mo, kasla ikam laeng, for the sake of picture, wano dahi kasla itid mo, tap no laeng, medyo marinada nga mangmangted ka, madi, adda nga insulto kanyak dayay. No ikam, gaputa, kasla ibagbagam nga, kakaasi kamot, iya maawatan. Tikunak kadagito, pumarukya, nga di makauawat no daduma, uray nagdakkel ta tayting mo, uray nagdakkel ta daton mo, nagdakkel ti ipawit mo no ijay sa bali a lugar ti matulungan ti saludsod day ta kaarubam nga makamkamtudan di tayting mo kisayam laengen itid mo la kanyanan ta da relasyon mo ayatem garo daan lang nga itid mo gaputa nagdul out ka madide jay itid mo gaputa ay ayatem isuna itid mo gaputul tulungam gaputa adda nakasaksakit nga panunutin no daduma, ala, nakaadal damot nagado ti lugan da, nagdadakkel ti balbalay da, ni apong da, dajay nga. Kano sa bali nga tao ka nagmayat mangteg. Dayjay ti kung kunana, nga kas ano ti panakilangan tayo, kadagitoy. Imagine nyo, kas ano ti kalakaan nga pagrukodan no sino ka? Nagpakasar ka, nagpa-birthday ka, sino dagiti bisitam? La. Oh! Nagpakasar ka, ag-birthday ka, sino dagiti bisitam? Father, may kanto si kanto mang lualo. Haan kaya yung madagita si sa leader, kaya da mang lualo. Hangkang nga mang rugeno, hangkang nga umay. Amuyo ti bagak no daduma, no kasya di jay umay agawisen. Agore ka kagtaki ako na, kon jak umay. Jak pa'y mapan, apaya, nakita mon. Sino bisita? Apo ni Apo Paday. Di plato na, dahil mabuong nga nagdagsan, nabungon di kutsara na titisyo, di electric pan, iso na laeng ti may electric panan, dagi di daduma, agkalkalin duusan. Dagi di makan, umay da isirserbe, father kanam, kasangom to mo, dagi tay, naggapo di eskwela, teachers kanaw, ama. Gapo di opisina, municipal, LGU kanaw. Umay da isirserbe di makan. No dumawat di jay kakaasi nga marigrigat anya ti aramiden da matipaw pa di mo na ijay kay ruar imagine nyo kas anong orti relationship tayo kunana mo di may sa ay ayabak mo dagiti marigrigat nga kaarubak apo no kas di nga agpasken kami uwan inayabang ngam inya inobrada para puyot dyan tidalikan. Inayabam ngam hamu mo inayat ida, inusar mo mo ida. Imagine ang latan, ano kas jayan, iso ti kong kunak no daduma ka, jak umay, mangyag kay latad to yan. Taapaya makita mo, haam mga dakis kakabsat. Ang adakis at agpas ka ng adakis ang adamot bisitam ngam di pusom kumaak ipadam no sinno di ka arubam dagiti makamkamtudan at dapay may nga nagpaskan kadada sumrek ilak na jigay la sumrek kayo ma'am tak at dapay padlak na kastanay tunad dagtuktok lukatan naman na Idi nakastrik aming nga bisitan, pinarwar na nagitay aso nga nagdadakkelanan nga agurura jigay nga. Ti paranger-nger ka dagitay umay makipangan, naka-uniforme da. Nger kunada ka dagitay umay makipangan. Iso no kikitaan tayo kakabsat, haam mga dakes ngam ti salsaludsudan na ditoy, no addaan ka well and good. Very good dayta. Na naparaburang ka ti adal ka, ang tinaduma, very good dayta, grasya dayta.
ngam ti pusom, di kinatanok mo, kas ano ka, kas anom nga ited ka dagiti kakabsat mo. Kani Kristo ari nagtanok, nangangato pa ngam adal, nangangato pa ngam sanikwa, Diyos nga rod adda kanya na, ngam anya ti inaramid na kada tayo akanunumwan, nagdip pa inted na tibiyag na. In sakripisyo na data biyag na, tapno laeng maitanok. Dagiti awanan da tayo, awanan tayo na si babasol tayo nga roden. Kada jay matikarkaritin na. It's not the question na adaan ka. It's not the question na awanan isuna. The question di jay pusom. Di jay nga ko na ako, nga agregalo ka, may kay di jay regalwam, nagdakkel. Baka makmaksayan mo, iji budget mo, iji kaaruba mga marigrigatan. Habang umaangato ti regalong kanya na, dumakdakkel, ngumingi na di handam, baka makmaksayan mo ti budget mo kadagi jay agkasapulan. Isang nga ko natin yung, it's not your situation, no adda kanya, well in good na sayat data, it's not their situation, no less privilege, wano dati medyo marigrigatan da. Ti saludsod day tapusom kas ano adda ka di relationship mo kadakwada ulitek kakabsat nga hanga day ta panangited ti duldul out mayat met no daduma ngem ti saludsod day relationship mo kadakwada ibilbilang mo kadi idang anak ti Dios pamilyam kadi ida makikaykaysa ka kadakwada wenno us-usarem ida ay nagdagsen aday ta kanya ti kunana diti ebanghelyo tayo ne da kunana kadagitoy may sa agrupo kunana hamot ang da kaid ta makan nigid ti kalding ta nariga mo nga ibaga tayo anya ti kunana da kayo nga inlunod ti Dios pumanaw kayo apaya didak pinakan didak binadwan didak sinarongkaran didak inagasan corporal works of mercy. Iso nga, karit na kanya tayo, amin apo. Uri ka di programa tayo, no daduma. Uwan, kasano ka nga agsasao ti Church of the Forefather, ka naka-aircon kayo, uray naka-aircon ka. No di pusom, kadakadakwadahan. Uri ka nakakutse kayo, ti kabarbaro nga, awang pala ti plate number na. Good data. No amom ti relasyon mo, kadakwada. Ori ka nakatricycle ka nga, wano ti simbaan mo kurot-rot, no nakatangtangsit mo nga managing bubukod. Manang irurumon mo kadagiti kakabsa mo. Iso nga iso. It's not the situation, it's not this aircon na simbaan. Apay hagir aircon kayo kunayo, Church of the Four. Baka dado pa may itulong na di dyan, nagyan di dyan gapot, adda puso na. The same. Iso nga ni Kristo tinagariking ka, pudadtan. Anyat yung priority na, dagiti kanunumuan, dagiti agkasapulan, dagiti makamkamtudan. Dayta ti awis na. Nagserbi si papakumbaba, awan pinilpili na, linipliputan da, intultuloy na, inrurumanda, inted na latta. Idi ko na da nga ilansadan iti cross, papatayon da, inarakop na, nagdipa apaya, tipuso na, adda kadakwada. Sino ti number 1 nga kagurgura ni Kristo? Idadadtoy, nagitay data, mangibilbilang ti bagbagi na anatanok, mangibilbilang ti bagi na anasanto, dagiti mangpili iti nangato a pagtugawan, dagitay haan na nga ammo nga ayatan dagiti kakabsat na dagiti ti kanayon na nga bagbagaan ngam natangken ti puso da. Ketat ta kakabsat ala ka amerisen tayo no agar-ari ni Kristo iti puso tayo. Ulitin tayo, it's not about their situation, it's not about your situation. It's the heart, di puso. No kas ano nga agserbi, kas ano nga agayat no adda relasyon tayo kada-kada. It's all about relationship. Isumot ti kunana dito ebanghelyo tayo nga pakahusgaan tayo. Ngam no awampay tayo mo nga agayat kadakwada apaya agkritik ka, agdildilaw ka, data hamo mo maikonsentrate ti agayat ta sabsabali mo ti ubra ayan na dijay pusom. No awam mo ti ayat na dijay pusom ta ala agparparamag. Ayan na dijay pusom. Uray mo't no ko na mga agpadpada tayo lang arod nga marigrigat natangsit pay laeng, agpapada tayo lang arod nga makamkamtudanen, aagum pay laeng, ayan na dayjay pusom. It's not about your situation. It's about their situation. It's about your heart.
na kas anumat ti panagayat mo kadakwada, ala awis kakabsat, agaari ko man ni Kristo, iti puso tayo, agaari ko ma iti pamilya, uri di pamilya, ma-check di pamilya, dapat pelaan ko, ubingan ka maisursuron nga ti puso da, adda kadagiti, kakabsat nga makamkamtudan, adda ti panangisakit, ken panagayat da, ngam no di pamilya, ti upbringing na adayo, narigat, hanga makapagari ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marso ay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani si Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kas tamet anailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ti Diyos nga ama tayo, inturayan na tinaparswa alubong, babaen gaputan na paadda amin dagitoy babaen tinadyosan anakem na, kinayat na nga agbalin ti anak na nga ari tayo, ket si papakumbaba tayo ang mangidatag ken kuana dagiti dawdawat tayo ket kuna tayo, apo ari nga agnanayon denggem ti kararagmi. Ari kinaimbag a pastor mi, ikam ti puso ti agpaspastor kadagiti bangidadaulo iti simbaan mi. Tapno agtalin na idda, anapudno, iti misyon da, ket agbalinda si bibiyag, asaksi, ti pagariam. Agkararag tayo. Apo nga ari. Apo ken ari mi, tubayem dagiti mangiturturong iti gobyerno mi, iti kinalinteg, kinapudno ken kinamanagtudyo, ket mabigbigda ti kinaarim, kas pagrukodan, ti panagturay ken panagserbi, agkararag tayo. Ari mi ama nagparabor, mawayawayaan kuma iti panakatagabo dagiti inosente, a biktima ti kinaagom, ket maawat da dagiti managayat nga ima, tapno agbiag da iti napudno akapya, wayawaya ken talged, agkararag tayo. Apo ari agnanayon denggem. Ari kinda gayem da kami ang nagtitipon ditoy, surutin mi kuma tinadyosan abilin mo, salakniban na kami ti kinaulbod, ti makaisalakan a kinapudnom, tapno maragpat masagrap mi ti panagkaykaysa ken natal na panagbiag, agkararag tayo. Ari mi ken si bibiyag a Diyos, makiranod kuman ti nailangitan a bendisyon, ti pagariam, dagiti pimusayen ngay ayaten mi. Agkararag tayo.
Apo ari nagnanayon denggem ti kararag. Agulimet tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Ipanggep ti pamilya tayo. Intay mo ti kararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo ari nga agnanayon denggem ti kararag mi. Man nakabalin amin nga ama di nakampanawan da kami anapakumbaba nga adipen mo. Papigsaem ti pammati inanama ken ayat mi tapno ad-adda ti pannakapadas mi iti nailangitan apagarayam ditoy itaken iti agnanayon. Amen. Amen. Amin nga dain ka pinaraswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon kang makita, gapot ayat pinadamida, na urdos da nakapinpintas da. Tinapay genarak, di umay mitayawat, nagapot di trigo genubas, abungat nagpanugan mi. Amin nga dain ka pinaraswa, babaen di balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon kang makita, gapot ayat pinadamida, na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Diya po awatan na kuma dagiti adaton kadagiti imam, Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet kapagimbagan tayo ken di kadabupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi ken kaapo ti sakripisyo a mamagkapya kada kami ipaay mo kadi tani Kristo nga anak mo ited na ti panagkaykaysa ken kapya ti sangalubungan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet Itag-ayo dagita puspuso yon. adada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ketrombe. Pudno nay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ta sikali na naam tila na tiragsak ni Apo Mayso Kristo abugbugtong nga anak mo tapno iso ti agnanayon apadi ken ari iti sangalubungan iti kasta babaen ti panangisakripisyo na ti altar ti krus ti bagina kas awan tulaw na adaton ti kapya itong palna dagiti misteryo ti pannakaisalakan ti tao ket inton mapasukonan dagiti amin a parso iti sidong ti turay na
Iyawat nanto itanadyosan nga ayat nga dayag mo ti agnanayon a pagarian ti pudno ken biag, pagarian ti kinasanto ken grasya, pagarian ti kinalinteg ayat ken kapya. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, di langit ken dagan apnoda, iti pagkainayawam. Hosana iti kalatwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti Kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy di kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso amay iboyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inakamin salakan, manubot ti sangalubungan, inakamin salakan, manubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo mata kaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto keneng gasatan ng Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumten kuma, ti pagaryan, tungpal kuma, tinagen mo, dito'y naga, akas sa dilangit. Item kadaka, di aldaw ito'y ikanen ni iti patinayong aldaw pakawanemen di basul miyakas me pamakawan mi di basul dagiti nakabasul kada kami dinakame baybayan naw manugot ti sulisog ket salakan nakam ket iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray ti panakabalin kendayaw ti agnanayon na rin tuag O sana. Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayan. Kapya.
nasbasba sulti lubong. Amo mga siga, Cordero ti Diyos amang po nasbasba sulti lubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadag iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, ti may salain na sa omo. Mapaimbag ton ti kararwa. Magigendara ni Kristo asalakan, ingkam awaten, asang kagimungan, sapay kupa, tayo di daytoy apanangan, ingkam magun-un, kapyat sang alubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasuti, inda-inda ton daraken bagi isungaron, tinkam awaten, bigsa ayan, kentalingengen, magigendara ni Kristo asalakan, ingkam awaten, asang kagimungan, sapay kuman, tayo di daytoy apanangan, ingkam magun-un, kapyat sang alubungan, nadaig asaglang mo, ingkam umasideg, naidep asilaw ti biyak, ingkam isenggen,
Pagigendaram ni Kristo asalakan, ingkang mawanen, asang kagimungan, sabay kumang, tayo panangan, ingkang magunhong, kabyat sa kalubungan. Umararag tayo. Apo na taraunan kami iti tinapay amang ted ti agnanayon abiyag. Ipaay mo kadi tada kami nga agragsak, ti panangtong palmi kadagiti bilin ni Kristo nga ari, mairanod kam to ken kuana iti biyag nga agnanayon gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos ti rupan na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo ken nagragsak tayo, ti amin na paraburna. Biag na ken inden na, daraken amin na, sapay kumatain tay amin, agkaygay sa tisidong na. Amang imulan na